guys, hari ini masak serena. Lihat masak serena, tomat sama bawang, aduk dulu, pakai bumbu, pakai maji biar mantap. 2 tambahi garam, tambahi kunyit, tambahi bumbu, aduk sampai harum. Ini namanya makanan Saudi, sama ini nanti kentang, wortel, semuanya dicampurin. Jadi namanya itu saluda. Kalau di kita mah apa ya? Saya asam gitulah. Ini mau dipotong-potong dulu.